Kemudian beliau sebutkan dari Utsman bin Affan radhiyallahu taala anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang wafat, yang meninggal dalam keadaan dia ya'lam, dia mengetahui makna la ilaha illallah, maka dia akan masuk surga. Karena itu seorang wajib untuk mengetahui makna dari la ilaha illallah tersebut. نعم، فهذا هو أعظم الحق الذي عليك أن تعلم من معنى لا إله إلا الله ما تكون به موحدا، لأنه لما كان التوحيد أعظم الواجبات وأهم المهمات كانت كلمته لا إله إلا الله الذي من عمل بمقتضاها فقد أدى حق الله الأعظم. Maka ini adalah hak yang paling besar dari tauhid. Itu yang terbesarnya adalah bagaimana seorang mengetahui makna dari la ilaha illallah. Karena itu adalah kewajiban yang terbesar yang mesti kita ketahui. Wa haqqu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam huwa an tattabi'ahu fima amar. Dan hak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satu, kita mengikuti beliau pada segala perintah beliau. وتنتهي عما نهى عنه وزجر. Dan kita berhenti dari segala yang beliau larang dan beliau hardik darinya. وتصدقه فيما أخبر. Kemudian yang ketiga adalah seorang membenarkan, mempercayai Rasulullah pada segala yang beliau beritakan. وألا تعبد الله إلا بما شرع على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم. Dan yang keempat, jangan engkau beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali di atas hal yang disyariatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فمن كان يرجو لقاء ربه، آخر سورة الكهف، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. العمل الصالح الموافق للسنة ولا يشرك بعبادة ربه أحدا، هذا هو الإخلاص لله. Nah. Allah Subhanahu wa taala berfirman ini tentang dalil karena apa yang telah disebutkan, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada." Barang siapa yang berharap perjumpaan dengan Rabb-nya, hendaknya dia beramal dengan amalan yang salih. Ini syarat tentang wajibnya mengikuti jalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Dan di akhirnya disebutkan tentang wajibnya ikhlas. Tidak boleh seorang itu mempersekutukan siapapun dalam ibadah kepada Rabb-nya. ولذلك كانت العبادة مبنية على ركنين. الركن الأول الإخلاص لله، والثاني هو المتابعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. ميزان الأعمال الظاهرة من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، وميزان الأعمال الباطنة وهو معنى الإخلاص إنما الأعمال بالنيات. يقول الله عز وجل ألا لله الدين الخالص وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. ويقول سبحانه وتعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. فلا تكون عبادة صحيحة إلا على هذين الشرطين، الإخلاص لله المحض والمتابعة، أن تكون هذه العبادة على وفق ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم. ولذلك قال شيخ شيوخنا الشيخ حافظ الحكمي شرط قبول السعي أن يجتمع فيه إصابة وإخلاص معا لله رب العرش لا سواه، موافق الشرع الذي ارتضاه، وكل ما خالف للوحيين فإنه رد بغير مين، وكل ما فيه الخلاف نصب فرده إليه ما قد وجب. فإنما الدين أتى بالنقل لا بالأحداث ورأي العقل. الدين لم يأتي بالعقل والعقليات، الدين أتى بالشرع المطهر بالسنة الواضحة عن رسول الله. نعم. Baik. اختصار. Jadi beliau terangkan bahwa ibadah itu harus dibangun di atas dua rukun. Rukun yang pertama adalah al-ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala, dan rukun yang kedua itu adalah al-mutabah, mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada dua timbangan diberikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Ada timbangan yang terkait dengan zahir dan ada timbangan yang terkait dengan batin. Timbangan zahir itulah diperiksa bagaimana dia mencocoki sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan itu di dalam sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad." Siapa yang beramal dengan sebuah amalan tidak dibangun di atas tuntunan kami, maka amalan tersebut adalah tertolak. Dan timbangan batinnya itu adalah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyat." Sungguhnya amalan itu hanyalah diterima dengan niat. Maka ini dua rukun. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ala inna lillahi dinul khalis." Ketahuilah bahwa milik Allah lah agama yang lurus. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Tidaklah mereka diperintah kecuali untuk beribadah kepada Allah dengan mengikhlaskan agama hanya untuknya. Qul in kuntum tuhibbunallah, kalau kalian benar cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ikutilah saya, pasti Allah akan mencintai kalian dan mengampuni dosa-dosa kalian. Dan beliau sebutkan beberapa bait syair dari Al-Hafidh, kakek guru beliau, Al-Hafidh Al-Hakami, ya, syair-syair panjang ya, di dalam Jawhara Al-Farida. ومن حقه عليك أن تعرف نسبه صلى الله عليه وسلم. والقدر الواجب في معرفة نسب رسول الله أن تعرف أن اسمه إيش؟ Baik, dari hak beliau sallallahu alaihi wasallam adalah engkau mengetahui siapa beliau dan kedudukannya sebagai manusia, dan dari hak beliau juga paling tidak kamu kenal batas yang paling sedikit dari nama beliau. Nama beliau siapa? Yang paling sedikitnya kalau dibilang nama Nabi kita siapa yang paling sedikitnya? يكفي أن تقول أني أعرف أن اسمه محمد، هذا الواجب، لأنه جاء في حديث البراء بن عازب قال: ماذا تقول في هذا الرجل في سؤال القبر؟ ما تقول في هذا الرجل أو في هذا النبي؟ فيقول: هو محمد رسول الله. فيقال: كيف تدري؟ قال: قرأت كتاب الله وآمنت وصدقت. نعم. Jadi kadar yang paling sedikitnya adalah seorang tahu bahwa nama beliau adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kadar paling sedikitnya. Dan itu syah di dalam hadits Al-Bara bin Azib radhiyallahu anhu, ketika orang yang ditanya di alam kubur itu ditanya oleh malaikat, "Siapa rasulmu yang diutus kepadamu?" Maka beliau berkata, "Muhammad." Dia hanya menyebut namanya Muhammad. Saya membaca kitab Allah, saya melihat namanya dan saya beriman dengannya. وإن عرفت نسبه كاملا فهذا فضل. إذا عرفت نسبه كاملا إلى عدنان هذا فضل. ممكن أحد يعد إلى عدنان؟ Jadi kalau tahu namanya sampai kepada Adnan, itu Muhammad, itu keutamaan ya. Ibnu Abdillah, Ibni Abdul Muttalib, Ibni Hashim, ابن عبد مناف، ابن قصي، ابن كلاب، ابن مرة، ابن كعب، ابن لؤي، ابن غالب، ابن فهر، ابن مالك، ابن النضر، ابن كنانة، ابن خزيمة، ابن مدركة، ابن إلياس، ابن مضر، ابن نزار، ابن معد، ابن عدنان. ما شاء الله. أنا يهفل كذا شيء. هذا 22 من الجد إلى عدنان. ممكن dikasih. ويقول الناظم: والنسب الذي عليه اجتمع كل الورى فبالنبي أشرق، والنسب الذي عليه اتفق كل الورى فبالنبي أشرق. أحمد عبد الله عبد المطلب، وهاشم عبد مناف المنتخب، ابن قصي بن كلاب مرة، كعب لؤي غالب الغرة، فهر ابن مالك والنضر ذو السكة، كنانة خزيمة فمدركة، إلياسها مضرها نزار، معد عدنان، انتهى الخيار. انتهى الخيار، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أنا سيد ولد آدم ولا فخر،
إن الله اصطفى كنانة من ولد آدم، واصطفى قريشا من كنانة، واصطفى بني هاشم من قريش، واصطفاني من بني هاشم، فأنا سيد ولد آدم ولا فخر، فأنا خيار من خيار، أنا خيار من خيار صلى الله عليه وسلم. نعم. Allahu Akbar. هذه تفهمها ولا خليها عندك؟ Jadi beliau sebutkan bait syair ya, kalau mau hafal nama Nabi sampai ke adenan, yaitu kadar yang disepakati oleh para ulama ahli nasab. Nama ke adenan, ada syairnya tadi yang disebut oleh Syekh, hafal aja bait-bait syair itu, nanti hafal semua namanya. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadar bin Khuzaimah bin Mudrika bin Kinana bin Mudrika bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Jadi itu nasab Rasulullah yang disepakati. Nasab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disepakati dan disepakati juga bahwa beliau dari Kinana, karena beliau berkata saya dipilih dari anak Bani Ismail itu dari Kinana, dan dari Kinana dipilih orang-orang Quraisy, dan dari Quraisy dipilih Bani Hashim, dan dari Bani Hashim dipilih saya. Ya, Rasulullah ini berkata beliau adalah Sayyid waladi Adam, pemimpinnya anak Adam, dan beliau berkata saya adalah terbaik dari yang terbaik, yang terbaik dari yang terbaik. Wal aslu fi haqqin nabi ittiba'uhu. Al aslu anna man kana متبعا لرسول الله صلى الله عليه وسلم فهو أحق بأن يكون وليا لرسول الله صلى الله عليه وسلم، يعني متبعا لرسول الله صلى الله عليه وسلم. قال صلى الله عليه وسلم كلكم يدخل الجنة، حديث أبي هريرة المخرج في الصحيحين، كلكم يدخل الجنة إلا من أبى. قالوا ومن يأبى يا رسول الله؟ قال من أطاعني، من أطاع رسول الله دخل الجنة، ومن عصاني فقد أبى. وفي مسند الإمام أحمد في رواية هذه الحديث من طريق آخر ومن شرد عن ربه شراد البعير فقد أبى. نعم. Dan asal pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terkait dengan hak Rasulullah adalah mengikuti beliau dan selalu berada di atas petunjuknya, taat pada apa yang beliau bawa. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullu ummati yadkhulul jannah illa man aba." Setiap umatku masuk surga kecuali yang tidak mau, yang enggan. Ketika ditanya Rasulullah, siapa yang enggan ini? Kata beliau, siapa yang taat kepada aku dia masuk surga, dan siapa yang enggan maka dialah yang enggan untuk siapa yang tidak bermaksiat kepada aku dialah yang enggan untuk masuk surga. لا يكفي ادعاء المحبة لرسول الله، ما يكفي. أنتم لما تتأملون سيرة أبي طالب عمه عبد مناف دافع عن رسول الله وقاتل دونه وهاجره الناس لأجله وحاصر في حصر الشعب 3 سنوات لا يأكلون إلا الشجر كما تأكل الدواب، ومع ذلك كان يقول في قصائده لقد علمت بأن دين محمد من خير أديان البرية دينا، لولا الملامة أو مخافة سبة لرأيتني سمحا بذاك مبينا. أقر بأنه على حق لكنه لم يتبعه. حبه هذا لرسول الله وهو عمه شقيق لأبيه، لأن أمهما فاطمة بنت عمرو بن عائذ بن عمران المخزومية، فهو شقيق لوالد رسول الله صلى الله عليه وسلم. كل هذا لم ينفعه. هذا درس لنا جميعا إخواني الكرام، أن محبة الرسول وادعاء محبة الرسول دون اتباعه لا تكفي مدعاء. ولذلك لو كانت تنفع هذه المحبة المجردة عن الاتباع لنفعت أبا طالب. ولذلك جاء في صحيح مسلم من حديث العباس بن عبد المطلب عم رسول الله قال هل نفعت أبا طالب بشيء يا محمد؟ قال نعم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم هو في ضحضاح من النار ولولاي لكان في الدرك الأسفل من النار. شفع له النبي صلى الله عليه وسلم شفاعة من عذاب إلى عذاب أهون، وهو من عذاب عظيم، حتى جاء في صحيح مسلم أنه يوضع تحت أخمصيه جمرتان يغلي منهما دماغه، وهو يرى أنه من أعظم الناس عذابا في النار.
نسأل الله العافية. فالمحبة المجردة لا تكفي، لكن المحبة التي تقتضي كامل الاتباع لرسول الله هذه التي تنفع العبد. نعم. Jadi harus diketahui bahwa tidak cukup hanya cinta kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tidak cukup, bahkan tidak cukup membela beliau. Abu Talib itu orang yang membela beliau, malah dalam syair-syairnya itu terkandung bahwa dia mengakui agama Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam adalah agama yang terbaik dari seluruh agama. Diakui. Ya, tapi bersamaan dengan itu kecintaannya, pembelaannya tidak memberikan manfaat untuknya. Dan hubungan kekerabatannya, disebutkan tadi beberapa bentuk kedekatan secara kerabatan, itu semuanya tidak bermanfaat. Sampai Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pernah ditanya, apakah engkau memberi manfaat kepada Abu Talib dengan sesuatu? Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, iya. Tadinya Abu Talib itu di lapisan neraka yang paling bawah. Kemudian dia menjadi orang yang paling ringan siksaannya. Andai kata bukan karena saya, kemudian dia berada di lapisan yang paling atas, lapisan yang paling atas di neraka, paling ringannya. Andai kata bukan karena saya, maka dia akan berada di lapisan neraka yang paling bawah. Jadi sekedar cinta tanpa ada mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mengikuti jalannya itu tidak bermanfaat. نختم بهذا الوصية. الله جل وعلا في القرآن في سورة العصر قال والعصر، أو قسم من الله جل وعلا بالعصر وهو الزمان، والعصر إن الإنسان لفي خسر، واللام في الإنسان دخلت على اسم مفرد فأفادت العموم، حكم على جميع الناس أنهم في خسار. استثنى الله الذين جمعوا عناصر الربح وأسباب السعادة، وهم الذين جمعوا بين العلم النافع والعمل الصالح والتواصي بالحق والتواصي على الصبر. قال ابن القيم رحمه الله: ومن تطلعت همته إلى معرفة ما كان عليه أصحاب رسول الله وأراد اتباعهم فهذه طريقتهم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Kemudian kita tutup di ceramah ini dengan sebuah wasiat yang sangat penting sekali, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, wal asri innal insana lafi khusrin. Demi al-asr, demi masa Allah bersumpah, innal insana lafi khusrin, sungguhnya manusia lafi khusrin, pakai lam di situ ya, bermakna taukid, sungguh-sungguh berada di dalam kerugian. Lalu diperkecualikan 4 golongan yang mengumpulkan antara ilmu yang bermanfaat, amalan salih, kesabaran, saling berwasiat di atas kesabaran, dan saling berwasiat di atas di atas hak dan di atas kesabaran. Kata Ibnu Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, siapa yang ingin benar jalannya di atas agama Rasulullah SAW sebagaimana jalannya para sahabat, maka ini adalah jalan mereka. Maksudnya 4 golongan yang ada di dalam surah Wal Asri ini.